Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu nggak aku kan game apa? Oh ya, ada yang mau tahu nama akun Roblox itu apa? Nih nama akunnya. Nah ini sebenarnya bukan kayak gini sih avatarnya. Ya yang penting inilah nama akunnya. Tapi kalau nama ini ya Kicomania kayak gini avatarku ya. Nggak sangka nah gini avatarnya. Apa ya? Bingung ya. Ya Allah. Apa? Wah, desa awal. Apa maksudnya? Ambil seorang. Oh iya, dari tadi nggak ada ngomong ya. Apa ya? Bentar lagi mikir. Tahu nggak, Roblox